Tuto GIMP numéro 7. Écrire dans GIMP et créer un calque transparent utilisable dans un montage vidéo. L'image sur laquelle je me trouve a une largeur de 1920 pixels et une hauteur de 1080 pixels. Je vais écrire un titre qui me servira à présenter les animations du site Rokujama qui ont été réalisées avec GeoGebra Classic 6. Donc je sélectionne l'outil texte et j'ai une fenêtre qui apparaît à droite qui me permet de choisir les caractéristiques de l'outil. Donc je peux choisir la police de caractères, la taille des caractères, je peux justifier mon texte, choisir un décalage pour la première ligne, choisir l'écartement entre les lignes et l'écartement entre les caractères. Je peux également réinitialiser les valeurs par défaut de l'outil en cliquant sur cette flèche. Donc je vais prendre la police de caractère Taoma. Et une taille de caractère de 80 pixels. La hauteur des lettres va également varier suivant la police de caractère, mais je peux estimer que les minuscules vont avoir une hauteur proche de la moitié, soit ici 40 pixels. La couleur du texte correspond à la couleur de premier plan, donc je peux soit la modifier en allant dans la fenêtre principale, soit dans la fenêtre de l'outil. Je vais prendre du bleu. Je clique ensuite vers l'endroit où je veux commencer à écrire. Cela revient à définir la position du sommet en haut à gauche du rectangle dans lequel va se trouver le texte. J'écris « Réalisé avec GeoGebra Classic 6 ». Je vois que le rectangle qui entoure le texte possède à chacune de ses extrémités un petit carré. Ce sont comme des poignées qui vont me permettre de modifier la forme et la position du calque texte. Je peux également, quand le texte est toujours encadré par ce rectangle, modifier la justification, l'écartement entre les lignes, l'écartement entre les caractères. Si je sélectionne un nouvel outil, mon calque texte se transforme en un simple calque. Je peux faire réapparaître le calque texte en resélectionnant l'outil texte et en cliquant à l'intérieur du rectangle. Je peux alors écrire à nouveau et modifier le texte. Si je souhaite changer la police de caractère, la taille du texte ou la couleur du texte, je dois sélectionner le texte à l'intérieur du calque. Pour désélectionner, il me suffira de cliquer à nouveau dans le calque texte. Donc je vais choisir Taoma Bold. Et augmenter les caractères et les mettre à 100. Je vais choisir le même bleu que celui de l'icône de GeoGebra Classic 6. Donc je clique sur la couleur de cette nouvelle fenêtre. Je vais sur la page où se trouve la couleur qui m'intéresse. Je prends la pipette, je sélectionne la couleur. Je retourne sur mon image et je vois que la couleur a été modifiée. Si je souhaite garder cette couleur pour les autres titres, je peux la récupérer dans la fenêtre de l'outil en prenant la dernière couleur utilisée. Une fois que le résultat me convient, je clique une fois à côté du calque, ce qui revient à le transformer en un simple calque. J'aurais pu également le faire en allant dans Calque, abandonner l'information de texte. Si je souhaite garder le même fond, je fais Image, fusionner les calques visibles. Comme je souhaite utiliser cette image pour rajouter un titre dans un montage vidéo, il me faut un fond transparent.
J'aurais pu écrire directement sur un fond transparent, mais comme ce n'est pas le cas, je vais en créer un. Donc je vais dans Fichier, Nouvelle image. Dans Calque Transparence, je vérifie que le canal alpha a bien été sélectionné. Comme ce n'est pas le cas, je le rajoute. Je prends l'outil de sélection contiguë, je clique sur cette nouvelle image et j'appuie sur la touche Supprime du clavier de mon ordinateur. Je viens de supprimer la couleur de l'image et je vois apparaître le fond transparent. Je retourne dans l'image précédente. Pour que le texte se place exactement à la même place, je fais d'abord calque aux dimensions de l'image. Je fais ensuite édition copier, ce qui va copier le calque puisqu'il est sélectionné. Je vais dans mon image transparente, je fais édition coller. Il ne me reste plus qu'à sauvegarder l'image en faisant Fichier, exporter sous. Et en mettant bien .png pour avoir un format PNG pour ne pas perdre la transparence.